Við erum að halda upp á 12 ára afmælið okkar maður og við erum með hlaðbörð á 1690 hver í dag og morgun og laugardaginn endilega koma rosalega flott. Það eru kótelettur í raspi og plokkari og langa og steindítur maður og graflax og hérna karfi og síld og ísa í raspi maður og keila og sulta með kótelettunum. Heyrðu, endilega kíkja á sjálfabarinn, þetta er að draumur og dós. Maggi á sjálfabarinn, endilega koma.